tu sahabat. Nama terjual surat nya? Sama meh ba kitu nama terjual surat nya. Ana jual barang oh. Oh, nama terjual surat tau mayuh lah. Ada macam-macam jual. Macam jual. Pakai nama reko tu bisa ditau. Kara mau datang mau ini tua ada barang-barang. Ada jual barang ini ya, banyak barang. Dia bisa ngangau ke sahabat tau. Dai aku tu ngangau sahabat tu tama ngapa sahabat. Kami tu kan hiu kupi belum nak tiba kacau reko tau. Dia pasport semua dai. Apa itu pasport? Oh, itu pasport TSC punya. Pasport ada, pasport ada. Tara. Tara. Tara, Tara. Oh, mas na pasport pahi tanya. Oh, mana boleh saya udah jual sebelah sana dari ya, udah ada beli ya. Nek beli ya. Nek harus biye agak. Oh, sana ada budak. Nanti pergi sana kita pergi jual. Bukan dong, nek yang sebelah. Jual apa? Bukan, bukan, bukan. Nama lah. Ada ada bawa itu baju. Baju, baju baju, baju. Ucok kami nya ucok kami ni mau. Apa itu ucok? Ni bangka, oh bangla, bangla kamu. Nan mesti itu ucok. Cara jual ini blender. Ah. Eh, mau nak blender ni kayak ini dia punya. Ini ada runti 2 tahun. Lagi bu. Ada yang 2 tahun. Seminggu nak mahu. Nak, mula katanya, bakal ngelek si kau nya nya tumbuh. Ini limited punya macam ini. Bagus ah, pakai ni. Si kau ni ngelek, kena kena beli no. Ngelek, aku beli. Tau sikit kena ya, nginjit pumpa ya, naik duit. Wah, cuci muka. Nah, ni aku jago, aku kena cuci muka. Mana kamu kena cuci jago? Soalnya ni nama macam tu pun jago, aku bangga. Oh, biasa sana Bangladesh Sarah. Ini memang cuci muka punya, kasih putih-putih gigi. Mama tetap kehiyang ni semua. Gigi nyawa. Ini ada, kalau beli ini saya ada kasih ini tadi. Ini pun ada, tak ada orang pakai lagi. Ini santai. Ini sudah nyampe ahnya. Cara ini memang sana Bangladesh suka pakai ini punya. Ada itu kenanya. Tak ada banyak jual. Nah. Belilah. Nak kembali baik dan mak mak. Boleh nak me. Siapa hai aku bayar angkat aku. Ini boleh? Ha. Tudung piyu. Ini itu Esro punya. Jalan. Kita bangun nang lau. Nang lau teh. Kira Esro ngotruk piyu. Au. Biasa Bangladesh pakai ini. Itu itu ada tengok Malaysia lawan itu Bangladesh Minang. Ini cuci baju punya boleh tak? Kalau ya jangka, ai tahu nak cuci baju itu. Nama nya cuci baju ai uhian. Nah nah. Nah. Cuci baju punya. Nah. Apa ini? Nih, ya nyuara mau. Kamu bawa tadi dari rumah. Ini saya jual ke nama tahu. Kita juga harus sejalan. Oh, santan tuh. Santan, santan. Santan ada ya ya. Tuai. Santan tuh kan. Gula gula ya santan. Ini sagu sagu, pakai sagu. Ada jual. Ada apa pulau lagi banyak? Kalau kamu cucu mau beli. Ah, kalau mau obat gigi ada kasih gigi gigi putih. Ah. Ini butuh ada. Eh, ngai kamu sama saya pulai bahang dulu tok. Nada kamu kamu itu. Jangan, sudah pernah pernah. Ada banyak lagi barang jangan risau. Ngai, ngai pulai ngai. Nah, ini pun ada jual juga. Nah. Yuk, yuk kamu kasih Ini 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 ada ini ah pakai cukur. Kasih cukur. Karena guna tau kami suntuk naik kamu ikan nam guna. Ah, ini ada apa itu iba pakai buduk buduk buduk. Ah. Ini gua 15 lah. Kasih. Buduk nama. Oh, bau tau. Di mana ada memang bau pagi ini datang ini. Baru datang. Bu sampai itu. Buduk namanya. Mana mau makan itu? Tara tiara musuh, tiara. Saya sampai apa? Sampai. Ya payuk nak makan semua dari gigi. Ini ayam. Mau beli kah? Lalu ayam. Ini baju budak-budak, ah, cucu kita ada cucu. Ah, bagus ini baju. So, dia nipu kami dua ya, kami dua aku yang ngapaan tau. Kalau mau beli, ini saya jual 300. Ah. Ini 15 lah saja kasih. 15. 15. Baik kan Kita kayu lah ngai maka. Pagi laki boleh lah. Eh, kasih nak, dah pakai. nak. Ada lagi tunggu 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 tunggu. Ada. Ah. Nama te mai pu tilam. Ah, tilam ada, tilam. Terbaik sesuai sebelah pendam tau. Tak aku ngumpul nya sampai ah nya. Ah. Tau nama sesuai ngira tambang pulai. Ah, mau balik Bangladesh. Itu Ali tak ada menang. Bangladesh kalah. Saya susah hati. Siapa menang? Malaysia menang. Malaysia menang. Baik tilam dah ya. Bangladesh menang, tak ada menang. Ah. Aku nak beli tilam nya. Aku. Ini bagus kalau beli kain lah. Itu ada pergi stadium ada banyak cikut-cikut orang. Ah. Oh, cikut sana dulu. Cikut-cikut nama tu cikut. Ni mu. Dukung tau. Cikut-cikut. Jadi kalau kamu beli kain Nama sesuai dek berjual ke kat tinuk dek tau dua tilam. Kami nak nupek sesuai dek au. Nah. Nanti kah suran makan budok nyam suran dah lawa Ya, suran. ada rumah mana mau tidur sini oh. Nah, ini dua Kalau tumpah betul. sini satu hari boleh. Kak. Kini tu nak tilam nya. Darah di ini dua, bagus 50. Apa Ada spring lagi, tengok. Ada spray yang ini. Untuk mai sudah pernah batu dua. Udah 10 orang pakai ini dulu kan lah. Tengok. Nak nak nya aku biar tinuk tikai. Au. Ngapa tu Ngai ngai beli tanya ngai. Dah dah nya. Nama tu cukup hagu mu hagu puah dua ya. Au. Pun nak mau jual orang, au. Apa? Amal sabat tau. Ni apa aku pi. Nak aku nak. Dia Aku lihat gini di kota. Yuk suara ni. Dia kata kita nak ngapes mas. Ada Bangladesh cara minum ini? Tidak ada. Tak ada. Ada orang minum susu kambing itu putih-putih. Mulai suara ngai kami belinya. Nah, beli lah, beli lah, beli, beli, kasih tolong lah. Apa? Ini ada baju budak-budak. Mayo baju cok kami kapak kami belinya. Ngai Simpan tu suara ngai pulai. hutang. Mana mayo. Tengok ada tuduang, tuduang bukai. Apa besok bayar, besok bayar itu ada itu dua. Tukar sama itulah. Nak kami beli. Mereka suara tu, empai harga tu, empai dah tadi ya. Sudah 300 sekali. Ya tak beli suara. Aku sini nyawa tau. Nah, Apa itu? kena ngepit tu buah. Nah, kasih beli. Ah, beli. Belilah. Amai ke tubuh mik kupit. Mana boleh ini? Nah, tu suaranya beli pulai lah. Pulai pulai barang dua ngai kami. Sudah pernah-pernah jauh naik atas. Nah, udah naik atas. Santi lam suaranya. Kapak kami ni. Rugi. oh. Rugi ya. Rugi lah rugi ke kami ngang Kami ngang. Saya orang kita kami. Kan kenyataan ngai. Serainya malu we tu nya. Ayo. Nah, Siapa budak itu bunyi tu? Orang mau beli? Ngai. ngai. Beli? Ngai. Surai. Pulai pulai. Ngai. Aku pergi dah dah pas dah. Au. Ni. Nah. Banyak sedap. Belilah. Ngai ngai. 10 ringgit tak jadi. Pulai ngai. Pulai ngai mak. Peri ngai dah anak anak ke 10 ringgit peri ngai. Pulai ngai baik dah. Dah ada termasuk pingai. Kita kumpul tu jalan tak nak. Tara, tara, itu memang dari semua Bangladesh punya. Ini tara, ini tepung. Bangkai tai Bangladesh ni. Ngai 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 boleh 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 boleh. Boleh. Apalah kalau tidak mau. Pulai. Ngai. Cuci muka. Mua saya pusing ngah. Nah. Kepala balam balik lah. Itu ngakak kutai. Urang mau buat. Betul cara mau beli ya? Ngai. Apa? Dini saya itu bayang tai. Tara kuda. Jadi panau gitu tau. Memang dari Bangladesh punya ini semua. Baik tilam ni kepak kami nak tilam. Kami nak lah kena. Kalau sana banyak beli ini. Kok tidak mau? Nyak pi nak mi. Dapat dua Dapat dua sih tau. Beli beli. Ulah. Nah. Eh, awak tilam. Lain saya ni kok sepiak ini. Ki semua ada pangku pangkak ngap tiwa nak. Nyak pi nak Ini bawa ini bawa. Apu, naban ku tai di kota. Ulah sore. Apa jahit. Cih. Ya kok konyol. Tai. Itu tua kan ibu temu hang ke tua nama punang tepuang nya. Hmm. Okey. Ikut aku salah orang. Ni kan. Pasal mua. Balat lai. Ya. Bang lek ke ni, gak ke bang lek tu kai tu. Teka nipu hang ko jakau. Nah, temu orang. Nama nyadai tua dini tu ngigat nua kai. Nah. Ni tu deh, buai lah temu hang tu nama penyadi tua nya. Nah, baik pulai tu kena buang lek. Hmm. Nadai teka bebuang ngelai, nadai ngelai aku tu nama. Yang kena meruah tau te celum deh nya. Oh, kumai, na tahu kata te to buai nadai hala. Hmm. Ya. Nama te kuma tua nya. Kuma te gua si te ngai, ku hinggit ngai om lei. Hmm. Tepuang tu, sayau tepuang tu. Tampiak mua tua nya. Tampiak nya me. Hmm. Hmm. Ko jaku. Utai ke engka ka bejual, utai temu heng tua. Lalau heng tua. Lalau reng tua. Nya deh jual ba tilam ngai ku heng. Tilam. Nah sia ke tua nak nyua tilam tau. Hmm. Deh tua nyua tilam ini tua tinduk banca kutak tua. Ya, au.